kopidą ze dyplomy. Wiecie, te stenie mi się już zmierzło na tej mojej pędzyi, a i ze złociokuma umie też sorowski barzy knap i bez tuż na gwałt chciało się coś i kajsik przydubnąć. Estufal też trafiłem na anonza, w której wyczytałem, że taką wywołano chorzowska firma Brauner ogłosza zapisy na te kursy. Jeden dla takich, którzy mają radzi gracać coś i kole nieboszczyków ze zwłoków, bez maczło robienie śnik egipskich mumiów, a drugi skuplowany za tym pierwszym kurs na takich dyplomowanych kopidów. Są bildowani na tych umżykowych kosmetyków, fachmanów od pośmiertnej tualety miało być zbajstlowane bez lazaretowej kośnicy, a już za szkolenie na dyplomowanego kopidowa poblisku ci mojej chałupy. I już ci kejsik jeden pieronowy mądrok tuplikował mi, i że zawdy będzie potrzeb wszędy doktorów, piekarzy, masaży i kopidołów. No toż zapisaj się na te bildowanie dla kopidołów, bo i to wiele chałupy, a i blank przy cmentarzu mojej Józefki. Napocznijmy te całkiem bildowani we Sztyżo. Te trzy moje kamraty mieli ci już jakoś tam praktyka u starego Józefkowego kopidoła. Teroski siedzieli, obgryzali łoszkiertki swoich blajszliftów i wyglądali choby kibice fuzbalu, w którym dali bilety na partię szachów. Jorge z młody i zwality, Paulek spaśny, puszyty i mocorne włosy, a Bercik mo zawdy szykowno launa i Asiu się, że we swoim życiu wykopał bez 1000 grobów, ale chce na starość mieć jakiś dyplom, co by go wnuki nie mieli za flaszka knut. Dosio cię nie skorzy i piąty, Hajna, który jest fachmanem od przyżynania stromów i chciałby we frajnym czasie też jeszcze deczko pokopać. Na ostatku przyjął stary Morgała, nasz rektor ciepnął na szrajbtisz dataja papierów i wypowiedział złowieszcze słówecka. Dzisiaj będziemy gadać o bezpieczeństwie i higienie pracy. Napoczynamy stare knakry dyrgotać. Zbajstowajcie rytmiczne pranie Filipów tak, że uwierzyliśmy, co przepisy BHP mogą być naisto czymś ci niewymownie gefährlich. Bez 3 godziny rozprawialiśmy o drabinach, o tym, i że nielza kletrować się na 3 ostatnie żdżeble, nielza drabiny stawiać na bager, co by wkletrować się na nie bandzejgom obrzynać asty. Zatem mieliśmy egzamin, w który sprowodzą się do hebowania starej putni. Szło o to, co by ta putnia hebnąć, jak się przynależy. Stary Morgała wpatrował się w mnie i te moje berło i pytał. Ojgin, jako jest twoja definicja ryzyka? Przecam zmiarkuja, co ja są we cokości jest ryzykiem. Wiem, co jest na waszej panoszku liście niebezpieczeństwo włodzikom, ale jakie inne sytuacje nas czekają? Pytał Morgała, nie zaprzeczając. Zatem wymienią możliwe zagrożenie. Ściany grobu szybują się na łączo z kopaniu. Dynkmal ślatuje rań do grobu. Kopidą bechnie do mogiły. Kopidą zapomina wziąć zejścia drabina i jest uwięziony na zawdy, albo przynajmniej do czasu, kiedy będzie Feierabend fuzbal szpilu w telewizji. Oskopujesz grób, we którym już kogoś pochowali, jak w przypadku małżonków, którzy chcą leżeć we wspólnej mogile, ale w roz nie kipli. Stowoż ja tuż na deklu truły i twoja szłapa skipnie rań. Bercik miał ci taki cufal chyba ze 4 razy we życiu. Na drugi dzień jest czas kopania grobu. Czekamy, że truła przywieziono od Braunera ściepną z autoka, stary Morgała zaziro na nia spod dełba, oby mu naubliżowała i rozprawiono mu o zachach, ze którymi ludzie chcą naisto być pochowane. Jakieś ich szmuki, klejnoty, mobilnioki. Słyszałem o tym. Rozprawiałem też o jednym Leichentriggerze, do którego glingą ze mogiły nieboszczyk. Idzie bez taki mobilniok posłać umartemu familiantowi SMS-a, a telefon zaglingo po ziemiu. A czemu by jeszcze jakiego faksu nie dać rań? Niektórym to naisto przynosi ulga. A, nie tam to można nie. Kulwitamy się na ten nasz Józefkowy cmentarz, Jord i Bercik kładą deski na ziem, wszystko wygląda deczko jak we filmie, ale we blank,
taki niemiły szimel. Hajna i Paulek układają muster na ziemi, ma standardowy gestalt, który może być jednakowoż dosztymowany do określonych potrzeb, dla spaśnych, dla cwergów, dla chuderloków, albo do pieronym stromych. Dzisiaj kopiemy grób szkoleniowy, we którym żaden nie będzie pochowany, a zatem się go nazud zakopie. Napoczynamy od sztychówków i rydli. To procne festenie i usmolone zajęcie. Kopanie wszystkich mogiłów napoczynią się zawsze od sztychówków i rylów. A jeśli ma się na tym przykład do czynienia ze grobem, w którym już ktoś leży, całko robota trzeba szafnąć inoręcznie, bo przeca i na najsroczszym Kirchowie żaden nie wiedzie bagrym. To dobro ziemia, powiedział stary Morga, to jest bunt, to glina. Rod by chciał mu powiedzieć, że w tym całkiem kopaniu dołów jest coś ich festelnie interesantnego, coś ich żywego, albo co taka robota wywołuje u mnie zamyślenie nad własną śmiertelnością i kruchością doli człowieka. Ale tak przecamć nie ma. Jest genau einfach to kopanie nudne. Mogiła mochnet meter głębokości. Musisz teroski wleźć rein, bo do stary Morgała do Heinera. To ci jest inoterowski jedyny klif. Za jakiegoś gruntu współczuję Hajnie, jest mi go żal, bo styrcy we grubie ufifrany flapsym, łopszorgany. Po 3 dniach Briefträger przyniósł mi mój certyfikat, przysłany bez tego Braunera. Zaświadczenie o udziale we bildungu kopania grobów. Będzie szykowniście wyglądać w tym moim, jak to się teraz godo, CV do kupy ze dyplomem Politechniki Śląskiej. Dociepnąłem ten certyfikat do innych moich papierów, spełniłem winszbild swojego życia. Teraz mogę się już wykopać sam dla swój grób. Eugen Pniok.